bohatso go tswa sole le leng go tswa ga le leng bina o bina le mo se tsena ka fela wa tswa go mpa ha go sheba ka ke twa bona go dire se tuwa le mathu mama nganyanga nga ngamela mashata kwa gela ke ka ha o le khogote o ha ka dithata tsala o tsatula matenya khama foma o dumela le tepele ke le asola ka mogo ka pheleu anta ale foma le asola ba mologe tsaita ke mohammed ya mpole ya hlame khatla topela batho ba ha tshigika o khofetsa ka thekole fina monyela le thonna ke a tswa bana ha ke tshabe le baka ke khutla ka tsamane mphanye ke kokoele yele fuphatseng e ge ke khitla go fa ha ba totwa e ba nna ke di motonoso ke tlola fa khitla peteletsa ha re khakala tja go ya mabona se fela la ha se le kwa go mo ke se ditsa fela ke reng fok ha bona se phara ye re futsa ke mahetleng ha re piki ha e mama thugutsa e sa e je le shala khabo tlatla khitanya tanyopa kobela ke phula ibile se kwana e gare ya marumo mpe ha bunala motho mosaka go fa o dipenye peipi ha kwa di kofe fela wa bo molebweng banna phata ka bo mo gaitsedi ya molebweng muri mo kirika muri mo wa tadi a iruma ya ha mokula iruma e tabola batho mathegeta e mana e matliti tshware khikala potse pale masopa no digolo topisi ya khala poisene fatsela re ketsa iya nkwetele ile ya nyofanga foga lota sa pose ke ba e ka seawa ke mo paki ba o tole ya tampa ka se fubeng maikutlo a tsholowa a tsale ba bogata pero ya wesa ya hula dikamong nkanna ya tswa ka pagola ke tsa go ngala motho ya tlola ya jampa hai o ta khija tirithela ke thegakela hanyane ke setala ka le batha ke a tsitsa ke kholetsa bontate botona bo ya ntumella ke a pele banna le hari gadi tota ntho tsena ntse di tsamadi ge di ka bona mogala tshemo 2 minutes ngwana bo motsatsi a butya le funnoi banna ke betsa se agise se tona sa ha mohale tshwana sa banna ba mabolaya ke eme ka thata pineng ba hatsing ke be ka tshoswa ke a tshosa ke shata ka pina ke go hotela dikwata ke ngamela ka yona ile metha bana se phaga ke mele ha ke le pineng e ga nke sa phawe phula le mpo le a tsamele go nya tsona di ga tsela tsaka se ke mwana ndi mo se tsoma ga o khaitsedi ya molebweng hantsa wa batlang ka moga ha o mogana pa tsheta sa tantela se agisela se ke le nne ha eso ha o tsawa e shwa kwete ka pamathiba ha ke mona hana se thuwa ke a sherwa maga ha ona khampanna e gelle nna ke tshwara se thunya ba ha sina ke le kenge ke be ka kwa tshantse nna ke le ka ke boiwa hatsu ha uma haka ho ya o pagotela mothong ha tswa o thata ke senya wan bo sa o pagotsa motho di mpao mpagane a sentono ha ya inyanesa ha se yona ntao ya o tadi utlwa o ka tika mpagane ha eso ke a bo banna yale a shwapala ha mokora ga e ke mane ntata le buang banna buteng ka di-question e mmetšha o soswe ke nteng ga isedi ya mafatsa ke phela bonya matsana gola ke itse o jwetse yo motšhana wa hao